Gupa kilwongo bot akira ma naka yam icako pa nongo cente. Kwom ma kany ajaro nongo dok abedo twongo kwom mukene doki kany naka amako cal weng naka atero kany naka ceng wa iwoto nying dano kany guruko wiro jo kany me yubo dano ni an dong abedo nyaci pe akuro nyaci akuro kwe akuro nyaci akuro kwe nyo pe an kiyera ayera ki i gurup. Aculo kwom alip 15 dok akwanyo me kwaro alip adek ducu lenge. Lwak wan oyero mego-ni ko. Ageni mego ni an apwoyo pire mego obedo group ma ka meno an atyeko gamo certificate ki bot ladit jang mego ni dong ki doji ki toko adek ma nongo ki yero ni obin ogam ciling ci dong pe ki mini mego ni ciling mo matwal kun nongo nye tye ma lwak me aryo oketo gen iye mego ni an atye ki kome agikine ni ki yero gi gang pe. Ento en kene openyo, Onyeo gin wang? Oyubo jami mogo weng, kun jami obedo weng. Kite nyinge ocako ling bene anga kiloko, pe angeyo anga ma kiloko ki nying mego. Waco iye. Watye ka mito akili Esta. Esta akili akili gin ariyo ki kore kenyo dok akili Esta obedo acel. Mo i complain ma leo bi. In ma i complain ma leo bi ci. Amen.